My people, my people, what does Yul Edochie really want from our Queen May? E get why we dey ask this question. Wetin wey Yul Edochie really want from our beautiful royal Queen May? Ciao. I will say it again, Queen May is not the first woman in Naija to step out and say, "Husband, I no marry again. Come, make we go divorce." She is not the first woman. She no be the first woman wey she don make up her way and then again move on. Yul Edochie, Kenyo, Kenyo, I beg of you, talk am make we hear. If na something wey we May Nation we fit gather, say okay, carry am, but leave our Queen May alone for us. We go do am. At this point in time, it is becoming too much. My people, my people, Yul Edochie own, it is no longer an obsession, but it is something inbuilt, something wey dey inside Yul. Can you imagine a man wey don go outside talk say he wan agadi na our baby, but still like that? He no dey live to dey just dey follow our Queen May footsteps. What is it? It is about time you mind your business and focus your focus, my people. Make una come hear matter. Make una come see wetin wey we don dey talk since. Ah, it is not good o. Yul Edochie, abeg. You guys are not the only well-renowned nor prominent surname in the East. E get thing wey you go see and say, "Okay, I don overdo. Make I just leave everything like that." Yes, my people, yes. At this point in time, e reach to answer. Yul Edochie, biko bianunu. Biko, we dey call you, all of us, May Nation, come here. Come talk am out, open mouth, make we hear you. Your own don too much. Yes, your own e don too much. My people, I wan greet each and every one of you people. First of all, na hot Congo Sagis be this. Thank you for your support, your prayers, and everything you do for our Queen May. Trust me, they don't go in vain. Na God in heaven go bless each and every one of you. Please don't stop. Continue to pray for our Queen May. Support her. Anything wey she do, put your hands and then be for her. I beg of you. Like, share, subscribe, and drop your comments. We go like continue this, but down in the comment section. My people, my people, e get something wey come outside right now. Say make I rush. I take this my two legs, na so I dey run, come drop message for una. Small thing, I for don fall down. I say no, I must drop this message. Na so I rush. My people, we don reach, we don land. We don land. Yul Edochie, I don't know how many of you remember that few days ago, a couple of days ago, Yul Edochie come outside, come talk say Seyi Tinubu go help them out. That the Jagaban movement dey waka well, say the youths go enjoy. Instead of him to open mouth talk say his pocket, dem go put something for him pocket. Hungry man wey dey beg as if tomorrow no dey, say Tinubu no get in time. My people, una listen, abeg, something don happen. During that meeting, wey Yul Edochie was claiming as if the meeting was just on a one-on-one, na lie. They were veteran Nollywood actors and actresses that depended and also believe in Jagaban movement, such as, we go call one una really know, Zack Orji. Una know am very well. If I see the picture, I go drop am make una see how the thing waka. So now, wetin wey we come dey hear now, I say I wan tell una wetin happen o. During that meeting, after much more, wey Seyi Tinubu no give Yul Edochie no face, e no give am face o. Una fashi that picture wey come outside come put. Ah no, make una no take that picture take to the judge and say e don reach o. Yul never reach anywhere. E never land when it comes to politics. E never land. So, like I said, during that Nollywood movement meeting with the president of Nigeria son, Yul Edochie and his colleagues, veteran ones, the ones wey dey even senior him papa, all of them dey there. Yul come dey eye Zack Orji. Una listen, my people, abeg. Because Yul, he know say Zack Orji, e know more about him and Queen May matter. Make una hear. So after much more, Yul Edochie come beg Zack Orji say, please, make he no vex. He no go take much of him time. Only 2 seconds, he go just leave am. Zack Orji say, ah ah, wetin be that now? We all come this meeting, but you know say these days around, I no dey too dey like dey entertain people to talk to me because of how I come fall sick. I no dey like dey talk too much. He say, you know, make he no vex. Only 2 minutes, he go just leave am again. That coach say, okay, if dem finish meeting, make him wait for am, dem go talk. My people o, my people, Zack was almost going. Yul come dey rush. Dey Zack, dey Zack, dey Zack, biko, biko, biko. Na so one time o, Zakoji come stop. Him come corner am. Him come dey tell am say yes, he know say Zakoji come sick well well last time, but him dey just dey pity am, him dey follow am. Him believe say Zakoji is recovering because he's looking so well. But dey get something wey him wan just hint am. Only wan hint am something. Make him just hear from Zakoji because Zakoji is a veteran. Zack say, okay, ngwanu, talk make I hear. Him say, please, I just wan ask one question. E good make a woman wey, una listen o, my people, please make una listen, abeg o, make una listen. He say e good make a woman wey e openly, publicly talk say him wan divorce the husband. Zack say, ah, if you wan talk about you and May Edochie matter, I no put mouth. He say, please listen to me small only. Listen to me. I just wan hear from your own side. Just listen to me small. He say, okay, fine. Talk, I dey hear. He say, e good make a woman wey talk say he wan divorce, e don come to the world, tell the world say, I dey divorce my husband, no, I no want again. E good make she dey use the husband surname dey make money. E good make she dey use even the husband career dey take dey wan overshadow the husband, proving hard woman. I dey ask this question because when I dey talk, e go be as if I just wan talk, but I don know say all of una don see wetin dey happen now. Play, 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 play. My wife, May, wey I no do anything to am. The only thing wey I do for am na to love am. She come outside say she no dey marry me again. She no wan make I explain myself. She no wan accept my I am sorry. Before e could turn like this, she don dey make money. When I look well well, na with my surname. Hey, Yul Edochie. Na so you know how to shape words so that e go benefit you and you go come get favor. Ah! Yul say before e go turn like this, ah, na with his surname wey Queen May dey make money. He look, he look, he look, he look, he say, okay, ngwanu, no problem. After all, pikin dem dey inside. Na so he dey tell Zakoji o. Hey, hey, hey. He dey lay heavy complaint. He say before he go move 1 inch like this, he don hear say Queen May don enter inside Nollywood. Dey please. Since when anybody can just enter inside Nollywood like that? Because of my name, dem just collect am. Dem just give am better role. The movie dey sell because of me o. Na because of me, my name o. If she be May Edochie whatsoever Okonkwo, people go just know. Dem no go know. Because she dey carry May Yul. And when I wan talk now, the next thing wey dem go talk be say na because she no fit comot surname. Then she dey take my surname, dey take money. I don talk am say I dey go her legal team, go talk my own. But dey, the reason why I call you, make I tell you am, because make I lay this complaint, because I know say you ma, you get heavy weight in the industry. Even for NGA now, you get weight. So I know say all these things wey I dey talk, you go fit talk am dey safe. Say make dem look am, make dem put eye inside. May Edochie no wan give me one shishi. I call am, make I tell am say make we sit down, make we talk. Say how she go dey still dey use my name, dey make all this kind of billions. And me, I dey inside water. Water wan even enter my eye. Soap wan don enter my eye finish. I no fit talk, dem go say, ah, why you dey talk? Your wife do this, your wife do that. My people, this is what Yul Edochie was complaining o. Na complain, heavy complain. Wey carry dey give Dey Zack Orji o. Ha. Veteran Nollywood actor. If I see picture, I go put am make una see when dem dey together, all of them with Jagaban pikin, Seyi Tinubu. My people, hey, hey, hey. He said the reason why I dey call you, tell you na because I know say last time you and my auntie Rita Edochie una meet somewhere. I want make, as dem dey tell you about me, make dem ma dey know wetin wey me myself I dey talk. The place wey me myself I no dey understand for May. How she go come dey make the whole billions with my name? And she don dey give me one shishi o. Now she don dey drag this my career with me because na because of say I'm an actor. Had it been I wasn't an actor, she no for enter this industry. I know it because she wan prove something to me. It's my wife, I still love her, but I don see say she no wan understand me. Dey, please, I dey tell you because I wan go her legal team, go talk am, but I wan make some of una in the industry know right now my stand. My people, my people. Yul Edochie complain tire. E put the one wey no be am o, put am join o, talk this o. Zakoji no kpam, Zakoji no pim. Yul come dey tell am say im dey go meet Queen May legal team, but he wanted someone else to know im mind, wetin wey im dey carry, because small time dem go say na jealousy Jaloma dey do am make im dey behave like this. My people, kasala don burst everywhere, scatter, tori wowo. Zakoji come tell am say im don hear am everything, say im don talk am, say im no go put im mouth inside any man and woman dispute again. Say e get the ones wey im try to put im mouth, he know where e land am. And with this his sickness, as Zakoji come tell am say, doctors advise me say high emotions, make I dey avoid am. And all these things wey you tell me, on a very good day, I for sit down, tell you so many things, talk to you. But doctors had advised me say make I dey avoid all these emotions like this, because all these things, my heart, e dey very, very much tender, yes, and very fragile, yes. Na so Zack Orji tell am. So now, he don hear am, but he believe say if Yul Edochie talk to Queen May legal team, they will come to an agreement. Yul say, ah, he know na the way they go, but he wan make Zack Orji, as a veteran actor, look into the aspect of Queen May entering into Nollywood, and nobody is saying nothing about it, because Queen May, according to Yul, Queen May supposed to do the needful. My people, una listen, abeg. Dem talk this one finish o. We think say na play play. Yul Edochie go land Queen May legal team with Yul Edochie own lawyer. Oh gosh, oh gosh, oh gosh. Could you people imagine? The first thing wey Yul Edochie tell Queen May legal team na say Queen May must pay him royalties. Hey! Ow! The only thing wey Yul never expected is for Queen May to excel. The only thing wey Yul never expected is for Queen May to triumph, to grow, to make huge progress, to overgrow him, and to build and increase her zeros wey dem dey follow the numbers for her bank account. Because Queen May, her bank account get so many zeros now, because it is a very fat bank account. And the thing dey pain Yul Edochie. Imagine, Yul Edochie land Queen May legal team. The first thing wey he talk be say, your client must start to dey pay me royalties. Ah! My people, una dey hear this matter? He say because his surname, he don monetize his surname. Una dey hear? So if Queen May dey bear his own surname, May Yul Edochie, Queen May must start to dey pay royalties. Say the surname is no longer free. Because Queen May say she no dey marry again. He don talk am before, nobody hear am. Una listen o. He don even talk to an actor. Na so Yul come dey tell Queen May legal team. And the actor, meaning Zack Orji o, make una see how Yul twist everything. The actor even advise him that na true. Say if that is the case, Queen May must pay him royalty, because as Queen May no dey marry again, the normal thing na make Queen May drop surname, make she ma dey work on with her own media name. My people, the legal team was surprised. Say, Yul, you dey okay? What do you mean by say royalties and drop name? How many times we go talk about this matter? Yul say no. Until when the needful is being done. Yul say no. The thing be say, as Queen May, he don tell her normally, normally, Queen May no dey wan dey pick calls, nothing, nothing. The only thing wey he dey demand na now say make Queen May do the needful. Because when he check, check, check all the places where Queen May dey endorse, dey sign deals, she no dey use her media name. Na May Yul Edochie, May Yul Edochie. So that means his surname dey make money, and him himself, the owner of the name, he no dey take one kobo. Where they don see that one? Say make dem go tell their client, meaning Queen May o. Hey, make dem go tell their client say he don monetize his surname. He don do the needful. So as Queen May don make money well well, he no wan talk about the latest. That movie dey pain am, eh? That movie dey pain am. Imagine a man, e still dey do all this because of what? Because e dey know, e just dey believe say, ah, my wife dey make money. Ah, All these things wey she dey do na money, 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 money. Why should I be here? All these things wey go sit down one place, im mind go dey think, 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 roll, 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 go dey think, think, think. E no go dey allow am just to dey think, think. E na bad thing o. They say idle mind na wetin? Devil's workshop. No be lie ye. Yul, he is an idle minded. So when im mind don dey idle, he go dey think all these things and more. Yes, because nobody go tell me the reason why Yul Edochie go dey go up and down, dey just lay complaint to any Paul and any Jacob wey he see, just because of one same thing, talking about our Queen May. If Queen May was not doing well, Yul, you for dey lay complaint like this? If Queen May was just in one corner still crying or don enter house, dey just nothing to write home about, you for dey lay complaint like this? No, you no for dey lay complaint like this. Say the truth and make we all rest. It's because Queen May, she refused to start continue crying, continue being the woman wey una want to make she be, make she dey for house, dey just dey lament. She just wipe her tears. She stood tall, and then again, God blessed her. Na im no dey allow una for the extent wey una go dey go dey run up and down, up and down, up and down. One woman o, one woman only. Ah, my people. Ah, na im dem dey say Queen May na one man standing o. Queen May just dey stand on her own. She no dey take, she no dey follow crowd. She no dey follow crowd. Una dey see am? Una dey see am? Yul Edochie go carry Queen May matter go lay for legal team, say Queen May must start to dey pay am royalty. Legal team tell Yul Edochie say, if you no wan make Queen May dey use your surname, it's easy. We have said it here. Make things more easier. Sign the divorce, agree all the terms wey she tell you, and she go be the first person to comot that name. How do you expect her to comot the name wey she ma legally she still married to you? Explain to us. If there is any way she can do it, tell us. How do you expect her to legally be answering her media name when all her documents are still bearing married, married, married? Tell us. Yul no talk again. Yul say, ah, there must be a way. He no believe say there can't be any way. There must be a way. Somebody tell Queen May. My people, my people, make una talk am down there. Una dey see this man like normal human being? Me, I dey see this man as a man wey don end everything. He is so much jealous and so much envious say he no fit even pretend again. I wan hear from you guys down in the comment section. But legal team don put Yul Edochie where he belong o. Please like, share, subscribe, and drop us a comment. Legal team made it known to Yul say let him go and do the needful, which I also believe. Thank you, my people.